magbilangan naman tayo sa paayuda. Para may chance yung late ang internet. Next, small, medium. Ganda, oh. Gray. Gray. Social, sis Rowena Renyowa. Social. Quality mo. Ay, nako. Sino kayo kukuha nito? Small, medium, pasabog. Maganda to. Alam niyo, mahal kaya benta ko ng ganito. Cut out. Tapos, ang rare ng design. Ang ganda naman yan. Code ng... Anong code ko? Kabog. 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 Ganda niyan. Hindi kasi sa akin kasha eh. Baka sa akin kasi. Sa'yo kasha. Gray, sis Connie, yours. Sis Connie. Next, medium. Water lily. Water lily. Ay, pasabog pala. Sis Josephine, pasabog ka dyan. Next. Medium ube. Ube. Medium size ube. Next. Medium avocado. Avocado, medium size. Next, large XL, simple. Mine, simple. Large XL, simple. Next, medium, blue. Blue, blue, blue. Ayun, bago pa. Ube. Ube, sis Abby Yu Salva. New minor sis, kaya mag-down payment 200. Less po sa invoice, pa-PM na lang sa page. Para hindi ka maubos ang kung ano dyan. Next, medium size vintage. Mine vintage, medium. Blue, blue, blue. Sis Jasmine Flores. Blue. Next. Sis, the red second ka po. Medium code ng balikat. Balikat. Next. Button down to. Large XL printed. Mine printed. May paganyan siya sa likod do. Printed. Ayuda. Ayun o, nalaban nyo lang ito. Wait lang. Vintage. Sis Mary Grace Alcantara. Una natin. Sis, pang-limang magko-comment dito ng laba. Laba, for free. Pang-lima, code ng laba. Next. Large XL quality. Quality, large XL. Quality. Printed, sis Tess Antonio. Printed. Next. Laba, sis Rhea, sis Nikki, sis Elaine, sis Amor Fuentes. Sis Amor, yours for free. Sis Amor, 123, 123. Sis Amor, libre lang yan. Sis Josephine, alam mo, eto must have. Pang dagat, tignan mo siya. May mga bato-bato dyan, tapos may patali sa harap. Meron din siyang pakita sa tiyan, kung gusto medyo revealing. See-through to, pa-cover up lang siya. Kunyari naka-swimsuit ka. Perfecto. Medium large carry, garter sa likod. Code ng perfect. Perfect. Quality, sis Tess Antonio. Quality, sis Tess. Large XL. Code na lang ako dito ng Mine Gumamela.
Gumamela. Sis Josephine, yours na to. Sobrang ganda. 100. Perfect pang Bora.